C'était au début de l'année 1991. À cette époque, j'étais encore au cahier du cinéma et je me souviens du frisson ressenti à la projection de Miller's Crossing, le troisième film des frères Cohen et le premier que je découvrais. Un film qui me donnait le sentiment que le cinéma américain se réinventait une nouvelle fois et auquel la musique calme et envoûtante de Carter Burwell donnait une profondeur de temps assez fabuleuse. Quelques mois plus tard, j'étais au Festival de Cannes, et là, deuxième choc, Barton Fink, futur Palme d'Or. Et toujours la musique de Carter Burwell qui s'insinuait en douceur dans des zones inexplorées de mon cerveau. Carter Burwell, dont je venais de comprendre qu'il serait le complice imperturbable des aventures les plus improbables de Joel et Ethan, le troisième frère en quelque sorte. Du coup, mes films préférés des frères Cohen seraient forcément associés aux sensations musicales intimes de Burwell, dans 100%, que je découvrais à retardement, comme dans Fargo, où les paysages enneigés du Minnesota étaient rendus plus effrayants encore par cette musique un peu médiévale, comme dans A Serious Man, où grâce à Burwell, je m'identifiais spontanément à cet homme perdu et perché sur un toit qui regardait le monde avec effroi et stupeur. En fait, je sentais bien que Carter Burwell avait fait écran pour moi, car les frères Cohen étaient littéralement obsédés par la musique, par toutes les musiques. Et ça ne pouvait que me plaire, surtout quand je découvrais ce chant yiddish aux allures de Lied de Schubert dans A Serious Man. Et puisqu'on en est au classique, allons-y franchement, car le bel canto de Miller's Crossing, c'était pas mal non plus. Sans oublier le requiem de Mozart, et oui, dans The Big Lebowski. Mr. Lebowski. Une sonate de Beethoven subtilement interprétée par Scarlett Johansson de dos, et je vous jure que c'est elle. La habanera de Carmen, dans un ballet qui me rappelait de bons souvenirs du côté de Singing in the Rain et de Tous en scène. Mais en matière de ballet, j'avoue que j'avais un faible pour cette performance inoubliable sur un des tableaux d'une exposition de Moussorgsky dans The Big Lebowski. Rien que pour ça, je rends grâce quotidiennement aux deux brothers. Bon, je dois dire que j'avais aussi un faible pour la danse du sabre de Khatchatourian sur l'invention du hula hoop dans le grand saut. Enfin, les Cohen avaient aussi le swing dans la peau, et comme à John Turturro, ça me donnait un peu le vertige. Quant à ce chanteur de doo-wop dans le grand saut, je lui trouvais un charme certain. One girl, one boy, some grief, some joy. Bon, il faut bien reconnaître que la grande affaire des Cohen, c'était quand même la musique américaine, et je dois dire qu'avec eux, j'avais pris une ou plusieurs leçons d'histoire, ne serait-ce que dans O Brothers, où ces jeunes filles en blanc réactivaient le chant des profondeurs. Et où même un membre du Ku Klux Klan chantait comme une sorte de bluesman. Won't you spare me over till another year? Pas de malentendu bien sûr, surtout quand je voyais la ferveur avec laquelle les Cohen filmaient aussi le gospel dans Lady Killers. Pour en revenir à O Brothers, j'aimais beaucoup la performance de ces trois ancêtres de ZZ Top. Et puis c'était vraiment super de voir Clooney s'essayer à la country. Tout comme le génial Oscar Isaac en Loser Folk, que je trouvais infiniment sympathique et touchant dans Inside Llewyn Davis. Hang me, oh hang me, I'll be
Enfin, presque autant que ce prêtre jumeau que j'avais déniché avec délectation dans Intolérable cruauté. When streams are ripe and swelled with rain, nay, she will stay. À la fin de Inside Llewyn Davis, d'ailleurs, dans ce Greenwich Village presque onirique, j'avais été frappé comme tout le monde par cette fugace apparition du grand Bob. Et puis je m'étais souvenu que quelques années auparavant, dans The Big Lebowski, j'avais drôlement tripé en compagnie de Jeff Bridges sur The Man in Me du même Dylan. Donc c'est sûr, les Cohen étaient devenus mes profs de musique américaine, et c'est pour ça finalement que je les aimais autant. I am just a poor boy, though my story's seldom told. I have squandered my resistance. Certes, ils ne m'avaient pas fait découvrir The Boxer de Simon & Garfunkel, mais en revanche, la reprise de Bridge Over Troubled Water à la cornemuse. Franchement, si ça vaut pas le détour, bon, en vrac, il y avait aussi une de mes chansons préférées d'Elvis, Suspicious Minds, au générique d'Intolérable cruauté. Du Creedence Clearwater Revival, toujours en compagnie de mon ami Jeff Bridges. Puis évidemment Jefferson Airplane, période Surrealistic Pillow dans A Serious Man. Et là je dois dire que je n'étais pas très loin d'être dans le même état que ce garçon, pour une fois chanceux, chevauché par cette Amazone. Ah oui, j'allais oublier un peu de soul tout de même pour faire bonne mesure dans Blood Simple. The Same Old Song. Et puis ce ballet halluciné sur des Kenny Rogers dans The Big Lebowski. J'aurais pu finir là-dessus. Mais quand même, je serais malhonnête avec vous et avec moi si je ne mentionnais pas un classique des frères Cohen qui m'avait, comme vous, fait sauter de joie. Cette reprise de Hotel California par les Gypsy Kings sur cette chorégraphie de John Turturro alias Rezus, le roi latin du bowling. Pour moi qui adorais les reprises, j'étais vraiment jaloux. Por el camino del desierto, el viento me despeina, su aroma de colita, no nada del aire. Mais en réalité, il y avait un moment que je préférais encore dans The Big Lebowski. C'était ce ballet, païen en diable, complètement dingue, avec la voix incroyable d'une de mes chanteuses favorites, Ima Sumac. Là, franchement, je touchais à l'extase. Alors je me suis dit que j'allais profiter de cette tribune pour émettre un souhait. Si les Cohen étaient libres à mon prochain anniversaire et s'ils pouvaient faire les DJ, franchement, ça serait top.